Nyob zoo kwv tij na, mus saib lawv ua tsev na, saib lawv ua tsev, coj nej saib lawv ua tsev na. Luag ces muaj nyiaj, cov Hmoob ib txhia ces muaj nyiaj ces thiaj luag ua, ntiav luag ua, peb Hmoob toj siab ces sib pauv zus xwb na, sib pauv zus ua ces niam txiv kwv tij neej tsa, tus hlob tus yau los yeej tuaj nrog ua li no, ces tuaj pauv zog xwb na. Txog lawv los yus mus pab, yus los lawv ho tuaj pab xwb no na. Ces peb ces ua tsev zoo li no, ua tsev ntoo zoo li no xwb na. Ces yog no ces yog muab pob zeb xiab, khawb khawb, khawb khawb yuav muab pob zeb xiab na. Pob zeb xiab, khawb no ces muab pob zeb xiab tau ces nej mam rub laag so nej mam vov vuag dawb na. Cov vuag tseem nyob ib pawg rau tod ntawd na, tsis tau coj los vuv, yuav xiab tau ntseg ntseg rau nej mam vuv na. Tseem, hlob no los tseem rau siab ntso khawb thiab. Yuav xiab lub niag zeb no rua teem ncej rua nej mam muab teem tau tej nej mam xiab ntsia saum tej nej mam vov vuag thiab nej mam xov. Cov tseem xiab thiab, tab tom xiab xiab tsis tau los thiab. Saib na, xiab na, rov sab lawm, xiab yuav los thiab los, rov sab lawm os. Tom li yuav los thiab. Lub ko tsis qe li yom, yuav tseem xu kav hlau khawb txhub. Los. Xiab tau lawm ntag na, xiab tau zeb ces tso cov pas no thiab. Teem tau niag pob moj nyiaj no lawm, cov thaum ub mas peb ces tsis muaj tsheb ces thauj tsis los ces muab pob zeb xiab xwb, tab sis nim no muaj tsheb maum taus ces thauj los xi mas los ua paug ncej ces coj los ua tej lub kheej kheej zoo li no, ces coj xiab li no na. Xiab tau lawm, kho me ntsis xwb ces tau lawm na. Tus ua qhov twg los yeej muaj li na. Ua xiab zeb, teem zeb, tus ua ntse ua yam twg los yeej muaj li. Ces ua tau li no lawm, tsa los tag kis mas nyuam qhuav txog 2 moos thaum ib tag hmo xwb mas sawv tsa na, tsa tau li no lawm. Tsa tau li no ces yuav teem zeb rau ces vov vuag thiab nej mam xov txiag xwb ntag na. Cov thaum tej ua ces ua tsev txhos xwb tab sis peb Hmoob ces ua toj siab ces ua tsev txawb li no ces twb yog zoo lawm ho luag nram nroog ces luag ua tsev pob zeb pob tsuas loj siab peb plaub theem li. Ho peb ces toj siab ces ua tsev txawb li no xwb. Muab rau teeb zeb no ces tsev txawb no ces xov txiag nruab txiag xwb ces twb yog zoo lawm. Twb yog siv zog kawg li, lub neej ces siv zog npaj kawg ces li los tau ua li no na kwv tij na. Cov poj niam los cov kwv txiag los yeej kwv li thiab. Mas coj xov ntag na. Tus nyom li cas na. Kuv thaij me ntsis lawv ua tsev hauv no kuv tau saib xwb, nej pom los ho pab kuv nias like nias share thiab tsa ntiv tes thiab ua tsaug ntau ntau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Ua tsaug ntau ntau mej pab kuv saib tij thiab os. Yog nej pom kuv cov video no los mej pab nias lub liab liab no thiab nias lub tswb no thiab kuv txhua yam los mej li pom. Ua tsaug nawb.